Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent, ar wid ara d-iwalin tagnit-agi beddemma, neɣ timlilit-agi beddemma yid-wen, ara d-yawin ɣef kra n yisallen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, akked diɣenni le championnat en général, neɣ tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, wa d-nawi diɣenni ɣef kra n yisallen sya u sya, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Bien sûr, ma tebɣam ad d-twalim la vidéo-yagi, xaṭer tuɣal tagi la vidéo mbeɛd, anda tzemrem ad d-tebɛem d acu i d-newwi. Tura, bien sûr, imi yebda, bɣiɣ kan ad wen-d-sekneɣ tamdint n Tizi Uzzu. D taggara n wass, wass-agi n lḥedd, i d-tettwalim akkagi, d tamdint n Tizi Uzzu. D tameddit n wass, voilà, ha-tt-an temdint n Tizi Uzzu. Tettbin-d taddart n Rǧawna ar d asawen. Voilà, donc, wakini, c'est le contexte n l'émission. I f ara d-nawi, bien sûr, ad d-nawi ɣef wayen i d-yettilin d tilɣuɣa akked daɣen d wayen nniḍen. Tamezwarut ass-agi teṣfa tegnawt, qeɛd lḥala, kullec, c'est bon, c'est une bonne chose. D tagnit anda, surtout, ticki ara d-yeffeɣ yiṭij akkagi, aṭas i irezzun tura bac ad leqḍen azemmur, azemmur i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Teẓram nekkni tamurt n Leqbayel tesɛa azemmur, tesɛa tibexsisin, d wiki d la richesse principale, tesɛa idɣaɣen d iɣeblan, bien sûr. Donc, aṭas n wid i irezzun bac ad d-awin azemmur, ad jemɛen azemmur. Tura ma nuɣal-d ɣer waddal, donc, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ la programmation i d-yeffɣen sɣur la LFP, xas yeɛni tura tettabaɛ la FAF directement. Donc, ffɣen-d timliliyin ara d-yilin taggara uḥric-agi amezwaru n tilɣuɣa. Yeffeɣ-d belli tarbaɛt n la JSK ad terzu ɣer Lezzayer tamaneɣt, ɣer Alger, bac ad turar nettat akked Lmuludya n Lezzayer. Ass wis sin, ass n ttlata i d-iteddun. Donc, ass wis sin, amenzu n yennayer 2024, donc c'est le classico, d waki d lmatch i d-iteddun tarbaɛt n la JSK. Sin ɣer-s ad d-terzu Cclef ar dakini ɣer Tizi Uzzu, ad turar nettat akked la JSK, ass n ssebt wis 6 n tilɣuɣa, wis 6 n yennayer. Yella wi ɣ-d-ixedmen un message dihin, ikupi-yaɣ le direct. Maɛlic, ça ne fait rien, ad d-uɣalen. Umbeɛd, ass n 13 yennayer, mbeɛd yennayer n yennayer, donc ad terzu la JSK ar Beccar, la JS Saoura, anda ara turar timlilit-ines, donc, tis 13, pratiquement. Umbeɛd, timlilit n leɛḍil gar la JSK akked Lbeyyeḍ, ad d-yili ass n ttlata 16 yennayer neɣ 16 janvier, dakini deg unnar umenzu n novembre. Akka teẓram niqal ad tturaren ussan-agi iɛeddan, taggara yeḍra-d un accident i terbaɛt n Lbeyyeḍ, d ayen i tt-yeǧǧan tettwawexxer temlilit-agi, meɛna ad d-yili ass n ttlata 16 yennayer, 16 janvier 2024. Timlilit taneggarut ad d-tili gar la JSK akked l'US Souf, donc, ad d-tili ass lǧemɛa 19 janvier 2024. Voilà. Pratiquement la JSK ad turar akkagi xemsa temliliyin, xemsa temliliyin di 17 n yum, di 17 neɣ 18 n yum. Voilà. Du 2 au 19, du 2 au 19, deg wass wis 2 n yennayer alamma d 19, ad turar xemsa temliliyin. C'est vraiment chargé. Voilà, donc d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Ma tebɣam kan ad t-id-ɛiwdeɣ akka rapidement. MCA JSK le 2 janvier, JSK Asso le 6 janvier, JS Saoura JSK le 13 janvier, le JSK MC El Bayadh le 16 janvier, JSK US Souf le 19 janvier. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi s lɛejlan, bɣiɣ ad nexdem la vidéo-yakini bac ad tt-id-walim. Ayen nniḍen, le mercato, i heddren ɣef le mercato, déjà bdan heddren di tɣamsa, xas akkenni mazal ar tura ur d-ban ara s wudem unṣib d acu la période n mercato. Généralement, imahat ad d-yili di février i d-iteddun ara d-yili le mercato. Parce que ma ifuk uḥric amenzu n championnat, tilɣuɣa, d wamek ad yebdu le mercato. Bdan heddren ɣef le mercato, ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, aṭas n yismawen i d-ttaken akkagi, mais est-ce que d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, ar tura ur d-yeffiɣ walu sɣur terbaɛt n la JSK, s wudem unṣib ur d-yeffiɣ walu. D acu ttaken d ismawen, sya u sya, ata wakini yeǧhed, ata wakini akka, wakini akka, xas yeɛni, jusqu'à preuve du contraire, kra telḥa tilɣuɣa, ur nsell ara s yismawen akini n les joueurs akini. Ad d-nerr kan lwelha ɣer wayen i d-yenna Saïb Moussa di temlilit-ines akk tedwilt i d-yellan di ṛṛadyu tis snat n Muḥemmed Ayt Ɣerbi, i d-yettilin ɣef 10 alamma d 11 mkul ass n lǧemɛa. Yewwi-d awal Moussa Saïb, c'est un regardeur vraiment d'un spécialiste, anda d-yenna amer d lebɣi n la JSK, imyuraren ara d-tawi, ilaq ad ten-id-tawi direct ad qedcen, mačči ad ten-seyyin. Ilaq ad ten-id-awin direct ad tturaren, mačči i useyyi ara ten-id-tawi. Mačči ad ten-seyyi ma d lɛali-t neɣ diri-t, ad s-nefsex leɛqed-is, neɣ ilaq ad d-awin les joueurs confirmés, dɣa ad d-yaweḍ kan ad yurar. Mačči ad d-yaweḍ ad yelɛeb ciṭuḥ, eǧǧ-it i le banc de touche, et cetera, et cetera. Lmeɛna-s d waki d-yenna Saïb Moussa, u yesɛa lḥeqq, d awal lɛali, imi diɣenni yenna-d les recrutements i d-yeḍran uqbel, c'est un échec, axaṭer imyuraren-nni i d-wwin tikkelt-akini deg unebdu-yakini, ur ṣliḥen ara, ur d-wwin ara un bon résultat. D'ailleurs, yewwi-d ɣef le bilan, yenna-d le bilan, c'est un échec, c'est pas un bon bilan. Yenna-d c'est pas un bon bilan, donc voilà. Ula d asleɣmay Almeida yenna-d ur nwala ara la touche-ines, ur d-tban ara, akken i d-yewweḍ ar tura. Est-ce que sya d-ifak uḥric amezwaru-yakini, tilɣuɣa, ad d-ibeggen kra, ur neẓri ara, ad nerju. Yenna-d, de toute façon, le bilan, xas yeɛni nenna-d akkagi, le bilan i taggara n useggas, i taggara n la saison, i txeddmen le bilan. Dinna ara d-ibin wi ixedmen, wi ixdimen ara. Umbeɛd dinna ma yella le mauvais bilan, ixdem yiwen mauvais bilan di le domaine-ines, ilaq ad iruḥ. Voilà, donc, c'est d awal n ṣṣwab i d-yewwi Moussa Saïb. Ruḥet ar YouTube, qelbet chaîne 2, ad ffɣent tedwilin i txeddem la chaîne 2 di YouTube, sont diffusées sur YouTube en intégrale, anda ad twalim donc tadwilt n ddabex uḍar n Muḥemmed Ayt Ɣerbi, i d-yettilin ass n lǧemɛa ɣef 10 alamma d 11. Ad teslem akk d acu d-yenna Saïb Moussa, yewwi-d awal iṣuben yeɛni. Umbeɛd mi t-steqsan, yenna-yas, nnan-as ma ad d-uɣaleḍ ɣer la JSK, ma ahat, neɣ axaṭer iruḥ-d ussan-akini ar Lezzayer. Yenna-yas mačči meḥsub d tugni yugi la JSK, d acu, yenna-yas sɛiɣ des obligations purement familiales, yenna-yas ur zmireɣ ara ad d-uɣaleɣ. di teswiɛt akkenni. Donc, voilà. Pour le moment, Saïd Moussa ur d-yettuɣal ara la JSK, balak ad d-yuɣal ar zdat. Ça dépend l'évolution, lḥala-ines. Yenna-yas ur zmireɣ ara ad iliɣ à 100% dakini de la JSK, ɣef waya ur yezmir ara ad d-iruḥ. Yesɛa des obligations nniḍen dihina, di Fransa, akken teẓram i yettɛic. Donc, ur yezmir ara ad d-yuɣal. Voilà d acu bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-ikecmen. Ẓriɣ ara ma yella wi aɣ-id-inim kan ma ṣṣut i yetteffɣen, voilà, ma yella ulac wi ɣ-d-ixedmen akka awal neɣ sin ad d-yini ma yella ṣṣut déjà yetteffɣen neɣ xaṭi, ma yetteffɣen ṣṣut, ma lebɣi win d-ikecmen ad aɣ-id-yini ayaki. Ma ulac, d ayen kan ad awen-id-iniɣ, tanemmirt-nwen ɣef wid i d-ikecmen, wid ara d-iwalin la vidéo-yakini. Mazal ad nuɣal ar zdat, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini n temdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt-nwen, ar tufat.